ちは。こんにちは。どうぞ。どうすればいいですか。夢があるんですよね。はい。紅林選手の。触りたい。お二人別々でそれぞれ、はい、あの応募されて。あ、本当ですか。そうなんです。真ん中です。真ん中でじゃあ、これさ真ん中って言った。あの そういうリクエストを受けたんですけど、はい、結構もう伸びてきてるんであれですけど、よろしいですか。はい、それではどうぞ。はい、失礼します。あ、伸びてる。ああ、サラサラです。何これ。何ですかこれ。すいません。どうした。頑張ってください。せっかくなんで一緒に写真撮りたい。スマホあります。え、いいですか。はい、いいです。撮ります。これだけですか。いきます。はい、チーズ。はい。あ、もう。はい。こちらに。撮ってもらって。いきます。はい、チーズ。ありがとうございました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 。叶いました。ありがとうございました。あの間近で見た紅林選手いかがでしたか。なんか大きかったです。なんか、はい、いい匂いでした。あの頭の触り心地はサラサラでした。なんか芝生みたいな。良かったです。ありがとうございました。練習してきました。友達と少し。じゃあバッチリですね。はい、頑張ってください。なんか滑る前提みたいですけど、結構爆笑するけど大丈夫ですか？大丈夫です。今夜のおかずはどこがいいですか？ヤングコーンですか？カメラに向かっていきましょう。カメラに向かって。せっかくな。いきますよ。僕も恥ずかしいですからね。恥ずかしさ忘れてね。いきますよ。今夜のおかずはヤングコーン。喋れるように頑張ります。
español o inglés? Español. ¿Español? Sí. ¿O ambas? Español e inglés. Escario, can speak English. Sí. A ver. Yeah. Sí. Smarto. ¿Qué tú te sorprendió cuando viniste a Japón? El ramen. Ah, yeah. Ramen. Su cultura y los estadios bonitos. Sí. Vale. ¿Qué haces cuando estás cansado? Buena pregunta. Me hago masaje. Voy al sauna. Y voy a la tina caliente y la tina fría. Sí. Bien, gracias. ¿Tú estás aprendiendo a tu salud mental? ¿Cómo te haces hecho mentalmente fuerte? Buena pregunta. Leo libros. Leo libros y trato de hablar mucho con mi familia y ellos me dan mucho apoyo. ¿Cómo quieres pasar esta temporada? ¿Feliz? Feliz. Quiero ganar muchos juegos y con mucha salud. ¿Qué palabra japonés has aprendido recientemente? Arigato gozaimasu. Genki desu ka? Tobodachi. Tobodachi. Yes. Y algunos números, like a ich, ni, san. Yes. Sí. Smart. Yes, mato. Gracias. Especialmente. Gracias, muchísimas gracias. ¿Cuál es tu estudio favorito? Mi estudio favorito. Las matemáticas. ¿Has encontrado algún lugar que te gusta en Osaka? En Osaka. Me gusta Kobe. Sí, me gusta Dotonbori. Dotonbori. Ajá. Sí, me gusta bastante. Dotonbori. Sí, me gusta. ¿Qué hace Dotonbori? Compro ropa. Zapatos. Y como mucho yakiniku. Yakiniku. Sí. Yakiniku. Sí. ¿Qué haces los días libres? Libres. Dormir y ver mucho Netflix. Sí. ¿Qué ver? Me gustan las películas que me hagan reír. Sí. Y duermo mucho. Descanso bastante. ¿Cómo te animas tú cuando tienes ganas de rendirte? Cuando tengo ganas de rendirte, me animo, escucho música. Escucho música y también hablo con mi familia bastante. ¿Qué escucho música? Escucho mucho tipo de música. Escucho artistas latinos y artistas de Estados Unidos también. Canciones que me motivan. Recomendía. Te voy a recomendar Bad Bunny. Tienes que escuchar Bad Bunny. Bad Bunny. Sí. Ok. ¿Cuál es el secreto de la felicidad? De la felicidad. De la felicidad. Buena pregunta. Creo que... Wow. Buena pregunta.
el secreto de la felicidad se basa en amar a tu familia y tratar de tener una risa en los momentos tristes. Sí. ¿En Japón? No, ellos están en Venezuela, pero ellos vienen, ellos vienen, ellos vienen a final de temporada, ellos vienen. Muchísimas gracias. Tienes buen español. Me gusta tu español. Gracias. Continúa estudiando español. Gracias. Mucho amor. Gracias. Sí, gracias.夢叶えさせてくれて皆さんありがとうございます。めっちゃ、スペイン語もっと頑張って、みんなを助けられるようにスペイン語もっと頑張りたいなと思いました。みなさんありがとうございました。緊張しますか？はい。ここからセレーヌ選手が来てくれます。これは何て書いてるんですか？I've got to see you are my hero。 しっかり伝えてください。こんにちは。Is right here? Pause. ありがとうございます。のメッセージを。ありがとう。ありがとうございます。Thank you.嬉しかった。サインどうも。サインももらいました。よかった。夢が叶いましたが、はい、今の気持ちはいかがですか？すでに選手に味わいしいです。おめでとうございます。これからも応援しましょう。はい。とんでもないです。もう良かったです。本当に今。本当に良かったです。いえいえ。もうお目にかかる機会があってずっと探してたんですけど、やっぱり選手じゃなくて。皆さんを支えてられる方なのでなかなかって思っていて、この企画を見つけても応募せずに、このセリフを見つけても、この
通り綺麗に直ってます。あ、本当ですね、本当良かったです。わざわざ本当に丁寧にありがとうございます。もうこれで一生懸命応援の方集中できます。去年はもうずっと思いを伝えたくてずっとこう探してたんですけども、やっぱりなかなか、はい、そうですか。でもあの時は本当に自分もね、あの呼ばれてあの行った時にもう血流されて、本当にうわー、もうびっくりして、僕もそれを、もうなんか救急車までのことになってね、でなんか伝説作ってしまったんじゃないかなとか、ね、あの時、娘さんも一緒におられて、今日一緒に行きたかったんですけど、ちょっと売り子のお写真があって、それはどこに転がってるか。あの時なんかすごく印象強かったのが、あの娘さんが泣かれてて、でお母様 の、 その心配すごいされてる部分も当然あったと思うんですけど、ただこれでキャンプ帰らないといけなくなったっていうようなことですごい泣かれてて、もう本当にこう見てていたたまれなくなって、何かできることがあればなっていうところで、本当に応援していただけて、本当に高かった。そんなの教えられない。誰もいない。とんでもないですね。これからもあれですね。ぜひオリックスバッターズの応援が中継です。よろしくお願いします。今日は長谷がないように、はい、そうです。本当に恥ずかしい。今日は落ち着いてきました。そうですね。ぜひその辺をよろしくお願いします。おっさんにおっさん気に入ってきました。ありがとうございます。本当に僕らもなんかそんな風に言っていただくと、すごく、はい、励みになりますし、はい、これから頑張っていきたいと思います。昨日やってきて、今日は2回目、昨日もうまくやってて、誰もうまくやるとは思っていないしね。いや、本当にあなので、自分なりになんかこの前やってあかんかったところを今日課題を持って、で、実際にやります。はい、で、できたらはい、ありがとうございました。去年ずっとこの思いを伝えたくて、でもなかなかお目にかかることができなくて、心に留めながら一生懸命応援してたんですけども、やっぱりちょっと気になってて、でこの企画を見つけてもう応募せずにはいられなくて、今気持ちを伝えられて、もうこれからもっともう何もなかったかのように一生懸命応援に励めると思います。本当に素晴らしい企画ありがとうございました。緊張してるけど頑張ります。頑張ります。頑張れ、頑張ってね。Thank you.
ちは。ありがとうございました。